Lero ndisanapitilize kufotokoza za kuipa komvetsera nyimbo za chikunja komanso zina zomwe ndi za sataniki, ndikufuna ndifotokoze nkhani yofunikira kwambiri, nkhani ya ufiti, Illuminati, satanism komanso Freemason. Magulu four awatu ndi ma levels mu ufumu wa kumidima. Level yoyamba yomwe mulinso gulu lochuluka ndi ufiti omwe adaphunzitsidwa ali wachichepere. Umangozindikira kuti iweyo ukupezeka panja pa nyumba usiku uli maliseche ukutamba. Amene anakuphunzitsa sungamudziwe, komanso kuti usiye zikuvutanso. Takhala tikumva anthu ochuluka akufotokoza kuti mmene anauyambira ufitiwo sangakumbukire, sakukumbukira ngakhale pang'ono. Kuwafunsa kuti kodi zimakhala bwanji kapena amakwanitsa bwanji kuti apezeke panja pa nyumba, zimavutanso. Komano chinthu chimodzi chimene amadziwa ndiona kuti akukwanitsadi kuuluka, akukwanitsadi kutuluka mnyumba pamene azawo ena akugona. Uwutu ndi ufiti. Iyi ndi level ya musi kwambiri, yosafanana kwambiri ndi level ngati ya satanism, Illuminati komanso Freemason. Level number 2 ndi satanism. Gulu ili ndi loopsa. Kulowa satanism nkosiyana ndi ufiti. Monga tafotokoza mmene ufiti munthu umauyambira, satanism umachita kuyisaka wekha mpaka kulowa. Gulu la satanikitu ndi lachinsinsi. Palibe wasataniki angabwere poyera nkukuwuzani kuti ndine wasataniki, choncho ndijoyineni. Timakhala tikuona magulu osiyanasiyana ma social media akudzitsatsa kuti ya ife ndife a Illuminati, kati ife asataniki, tijoyineni, mulemere makuti makuti. Iyayi, ndizaboza zimene zija. Amene ajawo ndi akuba chabe, ndongofuna kungoberani. Ndi bwinonso mwina kubedwa ndi ameneyo kusiyana ndi kulowa sataniki enieniyo, chifukwa kumeneko ndi mukaferatu, kumeneko ndi simukabwerakonso wa moyo iyayi. Tiye tipitilize. Ndipo kuti umpeze umachita kutuluka nazo thukuta, zoyipatu zomwezi mpakanso kuzisaukiranso. Inu mukudziwanso bwino, even ngakhale asing'anga omwewa, sing'angatu wozidziwa amene amadziwa zitsamba amakukanira kuti ine ndine sing'anga, amakukanira kuti ine ndimatha. Utha kufika pa nyumba pake nkukukanira kuti ayi, bwerera, mpaka na iweyo kuyesetsa umu ndi umu mpaka na wiki yathunthu, kenako kuti pamene amazaona kuti I think munthu idi ali serious, ndimuthandize. Umonso ndimene zimakhalira ku sataniki. Video iyi mumvetsetsa chifukwa chani anthu ena ambiri otchuka oyimba amafa imfa zodabwitsa, makamaka za dzidzidzi ku Malawi. Khani pomwepo wasataniki amakuwuza zoti uchite kuti iweyo ukapezeke pansi pa nyanja komanso kulemera. Amakuwuza kuti usake dzira la vulture. Inu mukudziwa kuti mbalameyi pamene mungayione ndekuti pamenepo pali chomwe chafa olo chili pafupi kufa. Mbalame imeneyi kumene imayikira mazira ndi kumalonso achinsinsi kwambiri. Zonsezitu ndi zizindikiro zazikulu kwambiri ku sataniki. Ukalipeza dzirali umapita nalo. Pali zinanso zambiri zimene amakuwuza kuti upeze, komano apapa ndikungofotokoza njira imodzi, chifukwa kuti ndifotokoze njira zonse ndikuti video iyi ikhala ya ma hours. Komano ndakufotokozako njira imodzi imene kuti muone kodi chimachitika ndi chani ndipo zimakhala bwanji zinthuzi. Ndisanapitilize video iyi, ndikufuna ndifotokoze kanthu kena kofunikira kwambiri. Sindikufotokoza kuti mukhale ndi chidwi chopitako ku sataniki. Kuli matemberero komanso imfa. Ngati mukufuna madalitso komanso moyo, opereka ndi Mulungu yekha basi. Chifukwa nthawi zina timatha kumwina kumalingalira malingaliro opanda pake kuti mwina ndingopita kumeneko, ndikangothamangako 1 year or 2 years, ndikalemere, then kenako ndikatulukako. Ayi akuluakulu, musayelekeze ndipo mubetsa moyo wanu ndi mtengo wozizira kwambiri. Let's continue. Ku sataniki kulinso buku lomwe mumayenera kuwerenga mpaka muloweze. Ukuyenera uloweze, otherwise ukusewera ndi moyo wako. Amakuyika pakati pa nyenyezi ya pentagram, makandulo osayatsa akuyikidwa mokuzungulira. Chinthu china sinafotokoze, mmene wafikira pansi pa nyanjapo sukudziwa. Mwina chimene ukungokumbukira nchonena kuti Satanic agent anangokuwuza choti uchite. Mwina anakuwuza kuti umugwire mmapewa, mwina anakuwuza kuti uponde m'besini la madzi, kaya mwina anakuwuza kuti upange kenakake, and another second wazindikira kuti uli pansi pa nyanja. Umu ndimene umafikira pansi pa nyanjapo. Choncho umayenera uyime pakatikati pa nyenyezi imeneyi. Nyenyezi imeneyitu ili ndi makona 5, imatchedwa pentagram. Nyenyezi imeneyi ndi yoopsa, kungotuluka umafera pompo. Umauzidwa uyambe kulankhula mawu oloweza, ndipo zimenezi uzipange mokweza komanso mopereka mtima. Zikatero mchipindamo mumafika ziwanda zoopsa zomwe ngakhale m'mabuku sudambe waziwerengapo kapena ulo kuzionapo. Ndipo zikafika umadziwanso yekha kuti apapa zafika, chifukwa atmosphere yokhayo imachita kuopsa kuposa moto. Chonchotu zikatero izi ndi zomwe zimayatsa makendulo akuzungulira aja. Mantatu amakugwira pamenepo, si amasewera iyayi. Koma usatuluke museko, uthera pompo. Zonsezi zimachitika nkuti utayika dzira lija ndi zina zomwe anakuwuza kuti ubweretse kumene mukaboksi, ndipo boksi imeneyo umakhala nalo momo mu pentagram. Ukapilira mokwana, ziwanda zija zimachoka, wekha umaonanso kuti zapita. Komabe usatuluke, chifukwa ndi trick, utha kuphedwabe pompopompo mpaka ma agent akuwuze kuti tsopano tuluka. Ukatero box ija ukuyenera ukalikwirire kumanda. Amakuwuza kumenengo motengana ndi mmene pangano lanu lilili. Nthawi zina atakuwuza kuti ukakhale kumandako masiku 7, nthawi zina mopitirira masiku 7. Uzikagona konko maliseche, zilibe ntchito kakuzigwavula, iweyo usachoke kumeneko. Kadzidzi kapena amphaka amakhala akukuyang'anira kumeneko, omwe ali ma monitoring spirits akuluakulu. Nthawi zinatu timatha kumangoziona, kumangomvetsera nyimbozi mosazindikira kuti kodi anthu amene tikuwamvetsera nyimbo zawozi anadutsa njira zake zitiziti, ndipo zomwe tikumvetserazi inu mukuganiza kuti zikuchokera kuti. Khalani pompo pamene ndikhale ndikufotokozabe nkhani zimenezi. Tsiku lomalizira ukalitulutse box lija, then uliyatse phulusalo ulidye. Apa ziwanda zonse zoopsa zija zomwe zimabwera uli mu pentagram zija wazitenga, zalowa mkati mwako tsopano. Apatu tsopano ingakhale nyimbo zimene ungamayimbe zimakhala nyimbo zomveka m'makutu mwa anthu, zolankhula zimene umalankhula zimakhala zomveka m'makutu mwa anthu. Ziwanda zitu umazituma kuti zipange china chilichonse chimene ukufuna. Kungolankhula chabe chilichonse chimakhala ndi mphamvu. Monga ndafotokoza kale, nyimbo zomwe ukuyimba zimakhala nyimbo zomveka, pamene wina amene sanapiteko ku sataniki nyimbo zake olo ayimbe sizipita patali, pamene zako ukayimba zimapita kutali kuseli kwa mapiri. Chinthu china sinafotokoze pa zomwe unadya zija zimene unakhalira kumanda kwa masiku angapo zija, zimakhala kuti ndi zimene muli pangano ya zimene iweyo ukhale ukukhala mmoyo wakowo. Imakhala pangano yonena kuti mphamvu zimene zizi ukhala nazo kwa zaka izi, ndipo mphamvu izi ukhala nazo kwa zaka izi. Pali mapangano ena umapanganso renew popha munthu, pomapha anthu ena ndi ena, pamene pali mapangano ena amene ali ma once off, wonena kuti ukangopanga pangano limenelo palibenso sacrifice ina, sacrifice ndi iweyo basi. Ikadzangotha panganoyo iwenso udzathera pompo. Pamene mapangano ena umakhala ukumapha ana ako komanso mtundu wako wanu. Nanga zimatheka bwanji kupezeka kuti imfa ikuchitika yadzidzidzi? Zifukwa zake zimatha kukhala zingapo. Number 1, munthu anatuluka mu seko, mu pentagram ija, chifukwa choti mwina anachita mantha ndi ziwanda zomwe zinafika nthawi imeneyo. Dziwani izi, sikuti ukamfa pansi pa nyanja umafanso pompopompo kuthupi, ayi. Uli ngati mtengo, kudula mizi sungafote masamba pompopompo. Momwemonso munthu amatha kuphedwa ku sataniki komano nkudzafa kuthupi masiku otsatira, mwina after 2 days, mwina after 3 days, mwina after 4 days. Imfa yake imakhala yodabwitsa kwambiri, anthu kungoona kuti munthu anangogwa basi. Ena nkumati yayi, anthu ena anjiro amupha, osadziwa kuti munthuyo wadzipha yekha. Number 2, ma conditions omwe anapatsidwa ku satanikiko asokonekera kapena nthawi ya pangano yawo yatha. Number 3, imfa inanso ya anthu asataniki akakumanizana ndi mphamvu ya Mulungu. Nde ndafotokoza malowedwe a sataniki kuti umakhala ukuyisakasaka wekha mpaka na thukuta mpaka na mkulowa, koma Illuminati komanso Freemason umachita kulowetsedwa. Kusiyana kwake nkumeneko kuti sataniki umalilowa wekha, umachita kuyisaka wekha, pamene Freemason umachita kuyitanidwa. Imatha kukhala njira yoti mwina kukusainitsa contract kuti tasayinirani contract, talowani apa, teni kuthandizeni izi ndi izi, iweyo umalowa. It's either umakhala ukudziwa kuti ndikulowa mu gulu limeneli la zinsinsi, kapena usakudziwa, podziona kuti apa popeza ndine celebrity ndikulowa gulu limeneli la anthu otchuka, usakudziwa kuti anthuwo ndi ma Freemasons komanso ma Illuminati. Illuminati komanso Freemasons, kusiyana kwawo nkuonera kuti Illuminati chinsinsi chawo ndi chobisika kwambiri koposa Freemason, koma gulu limene liloopsa kwambiri komanso lamphamvu kwambiri kuposa magulu onse pa dziko lapansi ndi Freemason. Freemason amakumananso momwe amachitira anthu opemphera ku tchalitchi, koma uku chilichonse nchololedwa. Wasataniki amapitako nalo baibulo lake la sataniki, amapita nalo kumeneko. Nayenso mkhristu amapitanso ku Freemason, nalonso baibulo lake amapita nalo kumeneko. Msilamu amapita nalo Korani yake. Mapurezidenti onse amapita ndi boma lawonso komanso currency yawo ya dziko lawo. Mabanki akuluakulu onse amapitanso ku Freemasons. Nchifukwa chake mumamva zoti gulu lili lidzabweretsa Antichrist yemwe abweretse New World Order. Buku lija lotchedwa Grand Grimoire, ngati munalimvapo, lili mu Freemason. Lamulo limodzi lodziwika bwino la Illuminati komanso Freemason, sumayenera kulankhula zomwe zimachitika ku gululi. Kodi munayamba mwapanga notice ku Malawi kuti anthu olemerawa amakhala ndi kasimilarity kenakake? Nkhani ikulu imene ilipo apa ndi Freemason. Atha kukhala mwina azipani zosiyana nkumanyozana, koma mudzangodabwa kuti iyayi, wakuti uja walowa chipaniso chakuti, wakuti uja akupanganso zakuti, aku aliso limodzi. Inunso nkumadabwaza kuti ah, kuti maona ngati anthu amadana. Sikuti kapena kuti nkhani ili apa chifana kuti ni chiyanjano chakumwamba kapena umulungu, ayi. Freemason, munthu ukamalowa Freemason umamatsekedwa kumasoku, komanso amakumanga chingwe mutu momwe chimachitira ng'ombe kuti tikupita kokayipha ng'ombe. Chinthu chomalizira chomwe ndifuna ndiyankhule apa nchonena kuti timaonanso anthu ena mwina olemera kwambiri kumwalira lero, nkupezeka kuti chuma chawo chonse chija anawo nkupeza kuti achipanga mismanage, nkuthapo chuma chija. Anthu nkumana kuti yayi, mwana uyu sana anali wosaphunzira, anali wopusa kwambiri, apanga mismanage chuma chija, abetsa. Nkhani ikulu apapa ndiona kuti chumacho chinali mu pangano. Nkhani siyonena kuti chifukwa mwana wayipanga mismanage, komano nkhani ndiona kuti chumacho chatsatira mwini wake amene anali mu mapangano akumidima. Ngati iyeyo akufunanso chuma, nayenso alowe sataniki payekha, apangenso mapangano payekha. What shall profit a man to gain the whole world and lose his soul?